Nagaland amadi Assam State ka tainana leba Tamenglong District ki subdivision ama oiriba Tausem subdivision asida electric lakhidaba tha manga sujinkhre. Tausem subdivision gi manung channa leba J Pabram khungi chairman Daihung Daimena phongdokhibada Tausem area asida electric asi March tha phawba laami adubu April tha dagi hauna ngasi phawba lakhidre haina phongdokhi. Chairman aduna concerned government amadi concerned department na khunja singna awaba thengnariba asi yengsinbinaba appeal torakli. Hiram asida J Pabram chairman Daihung Daimena asomna appeal torakli. Tausem subdivision asida electric se Mars phawba lakpiraga April adu waidadi dum laktaba aduga nungsit gumba selakpa nungju thawaiba matam oibenina electric post thuai bara adum leibenina ekoida hojik phawba electric se suplak latre electric department makoida su ekoi CSO singna tane electric se ekoi gidamak yamna maruai thabak suba khotpa loina darkoina leibeni. Amaromda Manipur State Power Distribution Company Limited MSPDCL Tamenglonggi Deputy General Manager Thangso Mothinna Aikhoi Paumina Tausem area gi electric problem gi maramda pahong taubada satkiba April tha aduwaida nonglai nongsit lakhiba matung hojik phau nong asi leptana churiba asina line check taunaba tanja asi phangdana leiri haina phongdokhi. Hojik phawbada double pole asi mafam anida lebak nengkhaibada tukhiba paudi leire adubu weather condition pharakpa matamda semba haujaragani haina haikhi. Hangjinba yai Tausem subdivision gi electric asi Tamenglong subdivision makhada yengsinduna leibani aduga MSPDCL Tamenglong asida manpower watpagi awaba asi thengnaduna leiri. Marak asida Tausem gi damakta contract employee ani thamli aduga khun-khungi volunteer singna jungle clearance amadi electric ashoiba sing asi training amata leitana semduna lakhrabani. Masina asok apan thokpa yabagi chance yamna leiri. Ngarang Malem Pumbada Chathakiba Homputara Nipan Suba Independence Day aduda Tausem Subdivisional Headquarter Tamenglong District nasu National Anthem saktana chathakre. Tausem Headquarter da Chathakiba Independence Day aduda Jati gi machu ahum gi firan chingkhatkhi adubu thoram aduda SDO office building ningthina leitaba maramna SDO amadi mahaki staff sing Independence Day palan aduda yaukhide. Marak asida Tausem Headquarter Student Union na mari leiba government authority singda Tausem SDO office asi numit kunthra gi manungda Tamenglong Headquarter dagi Tausem Subdivisional Headquarter da honglaknaba ultimatum pikhre. Thodo hendokna Tausem gi SDO office building asi numit humfu gi manungda semgatpa haunabasu ultimatum pikhi. Ningsingba yai handak nong leptana sukhibana Tausem Headquarter chatpa lambi ani asi gari chatpa yadana lakhibani. Marak asida Manipurgi Chief Minister N. Biren Singhna chatkiba August tang manga Assembly Session da National Highway 137 Tamenglong Mahur Road asi semba loire haina phongdokhiba dubu Tausem Area Student Organization na nungaitaba phongdoktuna CMbu amukta masigi area asida lakpiraga mayamgi awaba amadi development thabaksing yengbiradi yamna phagani haina phongdokhi.